El sonido es una vibración que se propaga a través de un medio, como el aire, el agua o un sólido, y que se percibe por el oído humano. En el contexto audiovisual, el sonido se convierte en un elemento clave para complementar y enriquecer la imagen. Ejemplo, en una escena de una película de terror, el sonido de un susurro puede aumentar la tensión y participar un momento de miedo. Por otra parte, tenemos lo que es estructuras básicas y combinaciones del sonido. Esta incluye lo que es todo lo relacionado con frecuencia, altura, que determina si el sonido es grave o agudo. Un ejemplo claro puede ser un tambor produce sonidos graves, mientras que un triángulo produce sonidos agudos. Por otra parte, la intensidad se refiere al volumen del sonido, como por ejemplo, un rugido de un león es mucho más intenso que el canto de un pájaro. La duración se refiere al tiempo en que un sonido está presente. Sin embargo, un ejemplo puede ser un acorde sostenido en una pieza musical que puede crear una sensación de continuidad, mientras que un golpe de tambor corto puede marcar un ritmo. El timbre es la calidad del sonido que permite distinguir entre diferentes fuentes sonoras, como por ejemplo, la voz de un cantante tiene un timbre único que lo diferencia a otros cantantes. Por lo tanto, la forma dinámica se refiere a cómo cambia la intensidad del sonido a lo largo del tiempo. Como por ejemplo, una sinfonía que comienza suavemente y termina con un fuerte clímax. Es importante conocer lo que es también los parámetros del sonido. Y es que estos son esenciales para su análisis de la siguiente manera. La altura es la frecuencia del sonido. Como por ejemplo, las notas musicales de un piano pueden ser clasificadas como altas, agudas o bajas, en su caso opcional como graves. La intensidad es el volumen del sonido. Ejemplo, el sonido de un cohete despegando es mucho más intenso que el de una hoja cayendo. Por otra parte tenemos la duración, tiempo en que un sonido se mantiene. Como por ejemplo, uno solo de guitarra puede ser largo y melancólico, corto y rítmico. Timbre, calidad distintiva del sonido. Como por ejemplo, un saxofón tiene un timbre diferente al de una trompeta, aunque ambos toquen la misma nota. Forma dinámica. Cambios en la intensidad a lo largo del tiempo. Como por ejemplo, una canción que comienza suave y se intensifica hacia el estribillo. Dimensiones sonoras del discurso audiovisual. Las dimensiones sonoras son fundamentales en la narrativa audiovisual. El ritmo es la cadencia y velocidad del sonido. Como por ejemplo, en una escena de acción, una música rápida puede aumentar la adrenalina y la emoción del espectador. Mientras que la fidelidad es la precisión con la que el sonido reproduce la realidad. Es importante destacar un ejemplo, y es que los sonidos de una tormenta, como truenos, lluvias, deben sonar realistas para sumergir al espectador en la atmósfera. Espacio y tiempo, sensaciones auditivas relacionadas con el entorno y la secuencia de eventos. Ejemplo, el eco en un cañón crea una sensación,
del espacio amplio, mientras que los sonidos de un reloj marcan el paso del tiempo. El sonido diegético y no diegético también son temas muy importantes a tratar, y es que el sonido puede clasificarse según su relación con la narrativa. Por ejemplo, el sonido diegético forma parte de una narrativa y es audible para los personajes. Ejemplo, el sonido de un teléfono sonando en una escena donde un personaje contesta. El sonido no diegético no es escuchado por los personajes, pero está presente para el espectador. Al resaltar, nos damos de cuenta en un ejemplo que la música de un fondo que acompaña una escena dramática, pero que los personajes no pueden oír. Elementos constitutivos del discurso audiovisual y la expresividad. Los elementos sonoros enriquecen narrativa audiovisual. Eso quiere decir que la música es utilizada para evocar emociones y establecer el tono. Como por ejemplo, la música alegre en una comedia puede aumentar la sensación de felicidad. El silencio, por otra parte, es un recurso poderoso que puede intensificar emociones. Un silencio es prolongado tras una revelación impactante que puede aumentar la atención. Usos expresivos del silencio. Puede crear tensión o reflexión. Sin embargo, el silencio antes de una explosión, como por ejemplo en una película, puede dar acción. Música empática. Empática. La empática refuerza las emociones del personaje. Un ejemplo claro de esta puede ser música triste durante una escena donde un personaje llora, mientras que la no empática contrasta con las emociones del personaje. Por otro lado, un ejemplo puede ser música alegre durante una escena trágica para crear ironía. Sonido y montaje. Esto es muy importante, ya que el montaje sonoro se refiere a cómo se organizan los sonidos en una obra audiovisual. Pero también el montaje audible y el inaudible, como por ejemplo, primero, definiendo lo que es el audible, es sonido claramente percibidos por el espectador. Ejemplo, diálogos entre personajes. El inaudible son sonidos que no se escuchan, pero afectan la percepción. Como por ejemplo, la música incidental que acompaña las escenas sin ser el foco. Lógica interna y lógica externa. La lógica interna es la relación entre los sonidos dentro de una misma escena. Ambos sonidos como ambientales, como pájaros, el viento, crean cohesión en una escena al aire libre. Eso quiere decir que la lógica externa es relación entre los sonidos y el contexto narrativo más amplio. Su ejemplo puede ser la música que introduce a un nuevo personaje o escenario. En conclusiones, estos temas relacionados con el sonido es un componente esencial en el discurso audiovisual. Su comprensión permite a los creadores utilizarlo efectivamente para contar historias más críticas y complejas, enriqueciendo así la expresividad y la experiencia del espectador. Esta fue toda nuestra exposición
Gracias.